Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'aw October ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la leh k'oˆ ve, Eˇlaˍsaˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve chaw lehˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo shiˍ tawˆ e leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ Lawˇtaꞈ mehˍ. Yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma g'oˇ peˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ cawˬ la leh, yaˇ ehˉ paw tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'a law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ leuˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ naˍ maˇ shiˍ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ g'oˇ peˬ naˍ la tuˬ na, hk'aˬ ve teˇ yanˇ g'a k'ai tuˬ na, chi hk'e le tiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ maw chaweh te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma yaˇ ehˉ g'a paw tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a law ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve law le k'oˆ ve chi shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ k'o hpeꞈ paw-a k'oˆ leh hpeꞈ paw ve chaw maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ law haꞈ yuˬ ve awˬ pon g'a law ve k'oˆ ve awˬ hkui htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haw lonˉ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ awˬ yehˉ hu ve awˬ yanˇ 22 ha pa hk'e maw ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw chehˇ ve dogfish tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ k'oˆ ve shark k'oˆ ve teˇ shark hk'e le ve naˉ, ngaˬ maˇ k'oˆ ve awˬ chuˇ cawˬ ve ngaˇ lonˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, awˬ yehˉ hu ve 22 ha pa leh 24 ha pa awˬ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Alpine tehꞈ k'oˆ ve mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ, a ngeu hk'aw lonˉ hk'e le ve, 4000 ma k'o 4000 peˍ feet, 4000 feet, 1000 miˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o paˍ yawˬ nyi k'oˆ ve yoˬ le. Paˍ yawˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ k'o, awˬ yehˉ k'awꞈ hu ve leh k'awꞈ paw tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ-oˬ, 38 ha pa hk'e maw ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'a k'oˆ ve, g'a k'oˆ gaˇ ve aˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a law taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Leuˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi aˬ, yehˬ shehˍ chaw yaˇ yaˇ ehˉ g'oˇ peˬ hk'aw hu ve htaꞈ maˇ shuˍ, to nuˇ to shaˆ yaˇ ehˉ hu ve htaꞈ maˇ shuˍ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ naˍ hk'aˬ ve teˇ hkui naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la-oˬ k'oˆ k'o, oˇ ve htaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a law taˍ tuˬ ve awˬ lawn henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ awˬ to geh lo yaˇ maˇ cawˬ k'o, yaˇ maˇ cawˬ k'o, chaw ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw cawˬ la maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ 75 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ la. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ-oˬ, yaˇ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ pawˆ ka tiꞈ k'awꞈ te piˇ ve, htaꞈ ma pa taw ka tiꞈ te piˇ le k'o, Aˍbraˍhanˍ chi Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh yawˇ awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ caˇ htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a laˇ ve mawˇ 10 pun teˇ pun tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ htaꞈ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ geh chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍsaˍ nawˬ ve awˬ shinˉ caˇ paˍ maˇ heˆ. Nawˬ paw la tuˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ tehˬ awˬ na chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la leh, nawˬ g'a piˇ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve awˬ yanˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le k'o, awˬ yanˇ aˬ laˬ hk'e 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve yoˬ. 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve kaꞈ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi maˇ biˇ la ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ, Eˇjiˇtuꞈ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh leh, oˇ kaˬ lo yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'awꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve, nawˬ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, nawˬ yaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, nawˬ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ htaˇ, shaˍ teˇ shaˍ k'o a shaꞈ mawˇ la-oˬ, Aˍbraˍhanˍ 91 paˇ neˇ laˬ-oˬ, Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, yaˇ hu yaˇ paw yaˇ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve aˬ, nehˉ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ gaˬ k'o, Saˍraˆ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'a chiˇ tuˬ yoˬ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ 99, Saˍraˆ 90 hk'e gaˬ la-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ geh biˇ la tuˬ awˬ pon, 25 hk'awꞈ hk'e yawˇ awˬ yanˇ piˇ leh g'a law taˍ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ lawn lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te leh yeˬ chaweh vawˆ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ kaꞈ yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ yonˍ a taˍ ve k'o, ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon haꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ g'a ve yonˍ g'a jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te hpiˆ sheˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ suh tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ g'a suh piˇ ve yoˬ, yawˇ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ nyi tiˍ piˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ chi hk'e hpehꞈ la ve chi yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw ca hpehꞈ ve pa taw, k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve shehˆ nyi k'o, yawˇ g'a suh tuˬ ve pa taw, yawˇ aˉ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ mawˬ aˉ gaˇ ve, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ htaꞈ mawˬ aˉ gaˇ ve, tawˇ shaˍ aˉ gaˇ ve, shehˆ nyi a hkaw aˬ ciˉ piˇ laˆ k'oˆ lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ gaˬ la leh, hpeh keu taˍ ve chaw awˬ tan yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ chawˇ, yawˇ awˬ pa awˬ e leh yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ shehˆ nyi ve chi, a ciˉ piˇ a, yawˇ awˬ tan ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ tan ngaˬ hpeh tiꞈ a taˍ laˇ. Yawˇ lehˬ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'o ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw oˇ hpawˇ awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ k'aꞈ ka tiꞈ te, nawˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve haˉ k'ai leh nawˬ k'oˆ tuˬ cawˬ k'oˆ a k'awꞈ la mehˍ. Shehˍ nyi gaˬ k'o nawˬ gaˬ la k'o ngaˬ maˇ g'a suh. Nawˬ maˇ gaˬ la k'o ngaˬ suh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ leh shu kaꞈ a hkaw anˬ piˇ leh, hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oꞈ e peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teꞈ chiˉ maˇ sheˍ, nyiˇ nyi teꞈ chiˉ maˇ sheˍ, shehˆ nyi gaˬ-oˬ, tiˉ pehˍ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ oˇ teˇ g'aˇ chi maˇ gaˬ la mawˬ. Suh cawˇ ve teˇ g'aˇ maˇ gaˬ la mawˬ leh chaw awˬ ta hkanˍ ve teˇ g'aˇ chehˇ-a ve shu deˇ ve, nawˬ k'oˆ ve chaw k'aˍ chaw beuˬ yoˬ, shu awˬ ta nawˬ ca hkanˍ ve, shu maˇ, nawˬ awˬ chawˇ maˇ k'awꞈ la k'o, hk'aˬ hk'e te-a dawˇ-a ve le nawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui nehˬ teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve, yawˇ k'awꞈ la tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh maˇ gaˬ la ve hehˉ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ maˇ gaˬ la, 10 naˍ riˍ gaˬ-oˬ kaꞈ maˇ gaˬ la, 12 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ maˇ gaˬ la, aˬ moˍ 3 naˍ riˍ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ k'o tiˉ pehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Lawˇ-a ve, yawˇ awˬ chawˇ lawˇ nyi-a ve, shu teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ piˇ chehˇ ve, yawˇ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ ceh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e 3 naˍ riˍ gaˬ yoˬ te ve teˇ hkui, chi hpaˇ htaꞈ tiˉ pehˍ-a te ve teˇ hkui htaˇ, oˇ vuiˇ kuiˬ lo iˉ mvuhˇ teˇ hkeh mvuhˇ hk'awˇ duˇ te g'uiˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ g'a mawˬ leh awˬ paˇ lo gaˬ la htaˇ, oˇ aˉ nyi suhˉ nyi a hkawnˍ loꞈ-a leh k'oꞈ-e ve hpa lawˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ chawˇ k'oˆ te leh le, awˬ hpaˇ-oˬ, nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ maˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ miˇ yaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ, tawˇ maˇ g'a yaw. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ ta hkanˍ laˇ ve pa taw leh le, ngaˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ miˇ yaˇ kaꞈ g'a mawˬ taˉ-oˬ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ-a leh hawˍ daꞈ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh chi mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ chi awˬ tiˉ pehˍ tuˬ ve a meˆ piˇ-a ve chaw chi, oˇ htaˇ nawˬ chaw k'aˍ chaw beuˬ yoˬ, nawˬ aꞈ hpehˇ laˇ-oˬ leh k'oꞈ-e-oˬ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ k'awꞈ laˬ ve le. Nawˬ k'awꞈ laˬ k'o nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ htoꞈ ma k'oˆ le, eˬ yoˬ, ngaˬ hpaw-e k'oˆ lehˬ ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ chi laˇ laiˉ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ piˇ-a ve ka tiꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ maˇ suh ve ceh ngaˬ te yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ g'a suh kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ hk'oˆ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ chi hk'e ceh ceh ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ kaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jaˍ leh, a chi hk'e ceh ceh kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve lehˬ, suh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ, ponˬ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ jehˬ daꞈ leh, eˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ chi hk'e ceh ceh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ tiˉ pehˍ laˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, suh keunˍ ve venˇbaˆ g'a leh tiˉ pehˍ tuˬ law ve chaw kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poꞈ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jawˇ-a ve yoˬ. Chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo kaꞈ a shu yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo shaˉ caꞈ g'a cawˬ ve hk'e le, uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ. Biˇ la tuˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi ve htaꞈ yonˍ ve pa taw, le 5 hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ lawˬ haꞈ g'a ve tehꞈ g'a shiˍ ve chi awˬ, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui geh maˇ biˇ la sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le maˇ awˬ maˇ hpehꞈ la mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi maˇ heˆ-oˬ law dawˇ leh maˇ na yuˬ ve maˇ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi a suh htaˇ neˉ awˬ chi hk'e te law k'o chi hk'e piˇ laˇ k'oˆ ve neˉ maˇ heˆ law. Liꞈ awˬ k'o chi hk'e vuiˬ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ law. Chi teˇ pawˆ gaˬ k'o chi hk'e pehꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ law. Chaw yaˇ tiˉ k'o ka tiꞈ piˇ laˇ-oˬ kaꞈ maˇ yeˬ ve cawˬ puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha chaw maˇ yeˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve nawˬ ve yaˇ ceh nawˬ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yawˇ awˬ hk'aw paw tawˆ la ve k'oˆ chi, yawˇ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yaˇ k'oˆ ve, Haˍgaˍraˆ geh tawˆ la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. K'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve yawˇ geh gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, maˇ paw la sheˍ. Chi pa taw, oˇ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ le. Yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve teˇ hpaˍ le, k'o Lawˇtaˍ htaꞈ Gawˇmawˇraˆ Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca hteh hk'awꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ biˇ la kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e yawˇ te taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ 99 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha leh yawˇ awˬ kaˍ lo cawˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ guiˬ meuˇ shoˍ k'oˆ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ awˬ nyi teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ biˇ la sheˍ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve hk'e le, 99 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ awˬ guiˬ meuˇ k'awꞈ shoˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la leh, Iˉcaˆ paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, a lonˉ moˬ jaˇ neˬ, a lonˉ naiˇ jaˇ neˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ jaˇ lawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ yeunˇ ve pa taw yawˇ ka tiꞈ chi ve maˇ biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw kaˬ lo kaꞈ Aˍbraˍhanˍ, ngaˬ ve hkawˇ hk'aˬ ma ma na yuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve teˇ nyi htaꞈ te leh awˬ yanˇ 25 hk'awꞈ, Aˍbraˍhanˍ teꞈ chiˉ te maˇ g'a la paˇ neˇ ve, mawˇ jaˇ-oˬ ve 100 hk'awꞈ awˬ paˇ neˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ law nyi a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ cawˬ ve hk'e le, Iˉcaˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, mawˇ jaˇ-oˬ dawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. K'o hk'aˬ mawˇ mawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi, nyi maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Uˉraˍ lo chehˇ leh Haˍraˍ lo hpaw la ve, Haˍraˍ lo te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ kuˬ piˇ a ve awˬ yanˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ tiˉ yawˇ law naw taˍ ve, G'uiˬsha k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, teꞈ k'oˆ teꞈ ve, G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ law naw taˍ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo tiˉ yawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh yawˇ leh neˇ daꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha leh yawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ a ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ te awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi hk'e te yaw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ cehˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon k'oˆ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawꞈ la tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tanˬ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a law ve awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ maw jaˇ law, ca law maˇ taˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e leh, chaw yaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ oˇ peˬ hk'aw lo hu tuˬ ve 900 pa, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ a shu yawˇ oˇ peˬ hk'aw hu tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve shiˍ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw leh oˇ peˬ maˇ naˬ gaˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ paw ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw maˇ awˬ ve maˇ shiˍ kaꞈ, uˉ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ htaꞈ paw ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o maˇ shawˆ maˇ hpeꞈ paw paw te leh, paw kuiˬ awˬ paw ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o g'a law ve shiˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ law taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ g'a law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la maˇ la leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ g'a ve nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve yonˍ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, Covid a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve piˇ laˇ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, taˇ kaˍ te caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ te ve htaꞈ taˍ leh hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a da leh a shaꞈ hu g'a ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh dawˇ law puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve la ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˬ, nawˬ ve baˬ hk'a htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'a hk'aˇ maˇ mehˍ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˬ, nawˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'a hk'aˇ maˇ mehˍ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuh baˬ